chia a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng hu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng hu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng hu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Hello, mipi hna Vaurawng Buantual in nan kut kan in tlaih ṭhan hna, kan in ton ṭhan hna. Tuzan tiang miphun le ram caah rianṭuan kho, rianṭuan ṭhan ding le kan miphun nih a kan herh ning in rianṭuan kho ding in tuzan zongah kan rak au ṭhan, kan rak ṭu ṭhanmi si caah mipi hna thinlung in siseh, chawva in siseh, tuzan zong kan tlang aunak ah nan kan tel pi ṭhannak lai ding zong kha hika hmun hin van sawmnak le nawlnak kha van tuah ta ka duh. I tuzan hi medical caah tlang kan au kha van si ṭhan caah Vaurawng nih hin kan ralkap pawl nunnak thap in siseh an zeizong vialte ngeih in ram le miphun ca an ṭuanmi an ṭuanmi i an hliammi an hliamnak vialte kha Vaurawng nih nan theih bantukin nihin ni caan tiangah an herh ning in thlopbul kutṭuh kha pek kha an si caah tutiang hiti bantukin kan kal khawhnak kan ṭa le hna si hna seh miphun dawtu u le nau hna nih nunnak kan pekmi nihin ni caan tiangah damnak in siseh an i thlopbulnak ah atu tiang kan kal khawhmi hi mipi kut nan samhnak thawng in a si bantukin tuzan zongah anmah caah tlang kan au ṭhan medical caah tlang kan au ṭhan hi tlang kan aunak ah hin nan kan telpi ṭhannak lei zong kha mun ka van in sawm hna i tuzan kan tlang aunak kha kan caan a kan ap piaktu dingah ka hin ka pawan ka van sawm ta lai. Thla kan cam la maw? Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Bawipa, kan dothlennak kum li chung Bawipa nangmah nih lam na kan hruai. Kan tlak tlai lo bu zongah Bawipa nangmah nih na kan domhtlaih. Nangmah thawngin nihin ni tiang hi dirhmun kan si kho. Bawipa na cungah kan i lawm. Bawipa fak chinchin in na kan dirpi lai ti zong kan zumh caah Bawipa na cungah kan i lawm. Bawipa tuzan zong na fapa Puite hmangin kan ram kong Bawipa atu lio kan dirhmun Bawipa nihin ni ah krawng ah a ummi hna nih kan herh ning Bawipa chimphuannak a kan neih lai. Bawipa theitu ngaitu vialte mipi hna thinlung chungah Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih rian van ṭuan law kan herhmi rupin Bawipa chawva in siseh thlacamnak in siseh ṭan kan lak i kan thazaang kan chuah chin nakhnga nangmah nih kan bawm ko. Kan caan a hram na dongh tiang na kut thiang ah chan in na Fapa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Ka pavan kai ka kai lawm kan i lawm. I tuzan zongah hika hin nan van theih bantuk in hika hin ka papui te nih a van kan telpi khawh. Anih hi a kan telpi lengmang, update tete zong van kan pek lengmang. Hi bantukin caan na kan pekmi cu zong ka papui te na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim ka duh. Cun mipi a kan zohtu hna ka hin ka papui te zong kha a biahalnak tete nan ngeih ah khan cun comment section ah khan nan question kha van ṭial te ulaw hika lei hin aa halpiak khawh zong kha kan van in zuam hna lai. I ka atu ka pathawng sin tu ah khan caan ka van pek lai le amah nih a ṭha rem ti ning khan aa caan van hmang law ka pathawng. Hello. Seh, hoi te kan lawm. Si. Bang cu vau rong thim deuh kan van si hna i pu Bui te tuzan nan van kan tel bik khawh na lawm. Tuzan ah hika i a rak kan telpi mi kan mipi hna share kha rak kan tuah piak cio. Pu Bui te bia hi a biapi mi si. Kan ralkap le vei ah zei kan ti lai kan pu le deuh lutlai deuh pawl kan sawm caan hna ah hin a biapi mi bia he an kan ruah tawn i kan mipi hna zong nih rak thei cio kho dingin share kha rak kan tuah piak ti kha hika hin kan van nawl ṭhan duh rih. He hika kan mipi hna zong vei thachiami mi tampi kan um. Raldoh cu fawimi si lo. Le zeikhom si ah kan doh leh cang cu teh. Hnu kir awk ṭha lo ti che tiah ai hne como mi zong kha kan um hna. Ramleng kan dirhmun, ramchung lei tu cu kan ralkap le he pakhat hmanh an thinlung an ṭhum lo, kan tei hlan lo, kan ṭhuat la ti si ko ni cu. Ṭhuat como chat te anmah le an si khawh chung in cawl thluahmah ko. Ramchung lei tu kha cu an i zeitik hmanh ah vei ah kan thi la maw amah nih maw kan thah lai kanmah nih dah kan thah hna lai ti bantuk dirhmun peng khan si le kan mipi hna zong hika pupui te ka van sawm hlan ah tlawmpal te keimah nih biahmai ṭhi bantuk van chim ta ka duhmi cu kan ngol lo si ahcun kan doh lawlaw hau. Kan doh ṭung lo si cu minawng hlan kan uk ko tiah kan ti lawlaw ve ṭung lo a si si ahcun biatak tein kan cawl ve kha hau. Le cu hlan kan thawhmi vialte kha cu hlan kan i vennak vialte ral kan tuknak vialte hei cuan ko u. Cu hlan i che tiah kan pekmi vialte tu cu cu hlan dohnak kan hmen. Hi pin lei ah kan dohnak ding ah kan i sersiam pah, kan doh pah hna i cuticun nihin tiang kha kar kan hlang i keimah ka zumh ning ahcun pupui te zong hi tuzan cu chat bia tampi hal khawh kan zuam lai. Keimah ka zumh ning cun kumvui ah cun kan tei lai ka zumh. Kumvui chung kan tei lo si si ahcun zeidah a cang lai ti zong pupui te zong ka hal te lai. Le tuzan zong ah kan mipi hna rak na ngaih u. Pevei deuh a chung thil deuh zong kan hal thluahmah ko hna lai kan ning vau rong cu. Le a chimtu nih khan an duh paoh kha anmah nih chim ṭha chim rempi tiang kha an chim te hna lai i kan ngol ṭung lo si ahcun kan doh lawlaw hna hau. Kan doh ṭung hna lo sin kha minawng hlai kan uk law tiah kan ti hau ko. Ngaite ti ko lo si si ahcun khi Kawlram pumpi theih in e cu an ṭhawng bak kan ti a hmaan an ṭhawng bak an ṭhawnnak a ruang tampi um phaisa lawng ral doh khawh si lo thazaang lawng ral doh khawh si lo le a ruang tampi um Kawlram pumpi nih an ṭhawnnak kan hmuh hna cu bantuk in kan Chin ralkap pawl zong hi ngai vei ah an thilri tlamtling tein pe kho hna usih law an ṭhawng bak ve ko le an thilri duhning kan pek khawh hna lo ruang tu ah hin kan dirhmun kha hi dirhmun kan phak mi si si bim hai thi bantuk ah keimah zong kha ka van i them ta ve mi si Pu Puite nangmah caan kan van pek colh ko lai i tuzan cu zalong em em in na duh poh na chim lai le nangmah nih na herhmi mipi theih ṭha na timi paoh raltuknak kong siseh a dangdang a herh na timi paoh chim ning in kan van i sawm. Upatnak kan pek. Pu Puite nangmah caan na siseh. Pu Thawng ka lungawi. Hmaisa ka rel cia duhmi cu tuzing hi kan net a ṭha lo tuk ee. Net a ṭha lo tuk. Wi-Fi pahnih ka hmang ka thleng rero i a ngah lo le phone in lut thei ka tum pei cu. Tuzing hi hi ni dang lo bang tun kan net a ṭha lo tuk ee. Oh. Hmaisa bik ah tuni tiang tu hmaisa bik ah tuni tiang lam in hruaitu kan biakmi kan Pathian hnenah lungawi thu kan sim. Ram le miphun hrangah nunnak a pektu taksa a pektu nain upannak a pek. Tu ah ral a do reromi miphun hrangah ram hrangah ral a do reromi ralkap pawl inn in upatnak ka pek. Zo ralkap a si le tla. Min Aung Hlaing a do rerotu ralkap pawl hmuahhmuah upatnak ka pek. Cumi ṭheh ah tu ni tiangin Vauruang Vauruang Group nih kum li a kim zik thlang pel lo tein ram hrangah hna nan ṭuannak ah upatnak ka lo pek hai. Nan caan hmuahhmuah nan pek ve si ti kha Hi nain Thleirel tel hmaisa duh. Ah, rel ding hi tampi a um. Lawlaw seh. Thlantlang lei, Hakha lei, Hakha kiangkap cu meithal a puak ringring ko. Kha vekin khati Kawl ralkap thawn kan nor ve tein a rak tel ve ringring mi Mizo nih cu themtleng te zawk kan ti. Puantanak ah a va khawngnak khi Mizo nih themtleng kan ti. Khami a fate sawn a hnaihnoktu khavek rori in ZRA nih in hnaihnok rero tu hi kan dungzar ah reipi kan kap awk lentlang ah zan nai 11 tiang. Cumi hnu ah in rak kap lala Nithum li liam hnu ah in kap lala ZRA Eastern Command pawl nih hi na ZRA nih le kan si lo Tayawin bakin official bakin in el an el fawn. Keimah tla ZRA do in ka fe ko. Cun ka rel duhmi cu ZRA Eastern Command pawl nih in kap rero mi ziang ruangah ZRA ZRO hruaitu nih an el. Sile tu kan kiangkap i a um rero mi in tibuai rero mi mualhlum cingpikawt tui thang hrawng ihsin lentlang tu le tu in rak kap rero mi hi ZRA an si lo maw? Ziang ruangah Mipi bum, Mizoram bum in thil an tuah. Kan thei tuk si, tu le tu kan kap rero si. Nithum liam ta lawng hmanh ah kan kap thotho si, lentlang in rak kap si. Kawl ralkap tangah kan an lut i Kawl ralkap pitu sit vek in an um i Kawl ralkap a do rero mi mipi in rak kap pi kan si lo ti el ringring kha thil dik a si maw? Official in tlan ra el. Official bak in tla ca an chuah Mizoram tlan ca an kuat kan si lo an ti. Nan in kaptu cu ZRA Eastern Command pawl an si. Leilung tlun pum thei si lo. Cunaah hrekkhan nih cun nan hmu ko ding, nan thei ko ding. CNDF an lobby media Chinnet thuthang pawl nih an iang lo rero. Hualngo ram ralkap zuri nih PDF Zoland Battalion 5 i gate gate a rak kiltu mi pathum Iang hmanh thuhla buainak um loin an thawi ciamco a ti kha Chinnet Thuthang nih. Kawl ralkap nak i sual ah in suah i ziang ruangah khavek thawi-awknak a thleng. ZRA thawn kan kap tikah ano tawngcaw sisingi Exodus sisingi Exodus operation hrawng ah sin. Voi tam tuk ralram i a thimi hliam le mithi kan phurmi Zoland nih in kham in tibuai. Hliam kan phurmi in kham in tibuai. Saizang khawh lan khuai kiangah ayi paw ral hliam kan phurmi mi 20 thawn in rak ambush dah. Tuni tiangin khakha an hmanmi an cinmi si. Zoland ZFU nih. Hliam phurmi khoina a hliam khoina yang ruangah a hliam khoina a si a ming zo si tin fe in siang lo. Meithal thawn sisi kan tuah rero lai kha meithal thawn in kham. Tui battalion 5 Zoland battalion 5 tla cu vek thotho. Nidang ah punghman kanmah ram sungah an um. CNDF khuathlir Lianhna le Zolian Battalion fa hi kan ram sungah an um. Kan ram ah Kawl uico Kawl ralhrang kan neh zo hnu ah kan ram sungah an ra um i kan ram sung i mipi fehtlung an ti buai kanmah khualtlawng ayi paw CC ralkap khualtlawng in ti buai. Buainak tampi in pek ringring. Voi tam tuk kan tong zo. CDF Hualngo ram le CC ralkap nih hi mi kan va ti buai dah lo. Kan ram sung i anmah ram sungah Kawl ralhrang an ngam lo ruangin kan ram sung i an ra ummi le gate an ra tuahmi pawl buainak kan pek lo lawng si lo. Kanmah le um in kan um cio. ZRA thawn kan kaa potin tein Zoland nih ZFU nih buainak in pek hi a tam tuk thlang. Tu ṭum ah tla keimah ka tel. Zingrawl ei loin ZRA kan dawi i Laitui sin he na Tuithang ah an tlan tikah Tuithang tiang i kan va nor pang le a a CB pawl le Yanglo pawl ZFU pawl nih mah ram sung lo tiang in cuti khati in ti lala ding ti ruangah zingrawl ei loin kan tlung. Report kan pek. A dan ah cu Hualngo ram sungah report kan peknak ding pakhat hmanh a um lo CNDF le Zoland hi. Ya ti le ralhrang um lo ding in kan do cia nak ah ralhrang um vekin gate ra tuai ra um mi an si. ZFU le Zoland pawl hi. Cunah sitcawng kan tlung, tasi lai tasu lei in kan feh. Report pek cia. Report pek man anmah Zoland Battalion fai i thuneitu Mari an timi hnenah report kan pek ciami si. Cucu zu an rak ri the i a hmaisa bik femi an kham. An kham. Report kan pek cia zo e ZRA thawn kan kap i kan tlung lam si ti tikah kha an chuah. Ane ta ta si kha muban keu keu kha kha gate khar la la kham la la. Keimah man kha minute 15 in kham. Kan dung i ṭasik kha an rak kham lala. Naupik i a rami ṭasu kha gate an rak khar lawng si loin feh an siang nawn lo. Kan gate on caan a cem tiin feh an siang nawn lo. Kha tikah kan ralkap le zingrawl ei lo thinheng thawn an el awk i thawiawknak a suakmi a si. Thawiawknak a suak tikah gate i um menmen thawi ah in suah lala. An hming le an ianglo pawl tiangin voikhat ka sim zo. Chin Net thuthang nih mi um menmen an vuak i Kawl ralhrang hnakin an sual a ti. Chin Net thuthang thuphan perhmang pawl khi nih a phunphun in an iang lo i cun ZFU nih official in ca an rak kuat i kan let hrih lo let cu kan let ko ding. Ka rel duhmi cu an ram ah kir thlang seh, buainak an duh lo le an ram ah kir thlang seh. Hualngo ram sungah kanmah huang kan ti pei cu kanmah ianglo sungah an um i gate an tuah i a ram neitu kanmah nih hman gate mawng dan vek kan tuah lo. Kawl ralhrang um nawn lomi ah poisa hawlnak ah an ra hmang. ZFU le CNO, CNDF pawl hi. Mipi fe tlung an ti buai ringring i cu ruangah an ram ah an tlung a ṭul thlang. A ziang Kawl ralhrang pakhat hmanh um lomi A ziang Kawl ralhrang pakhat hmanh um lomi ah gate an tuah, mipi tlungvak an ti buai. Shan ni than ni zan femi an rak ti buai kha ti ringring si. A bik takin ka rel duh cu ZRA thawn tu lai cu kan kap aw pha ringring i ZRA thawn kan kap aw ve ten Zoland ZFU nih hi buainak tampi in tuah. Mipi nih fiang tein sutnak tampi kan ka hnen ah a um i khakha ka hei rel fiang hmaisa a si. Mi um menmen thawi dan a si lo, kan thawi lo. Zuri ah in pu, zuri cu rel hlah, zingrawl hmanh ei ding kan hmu lo i zingrawl ei lo i tlunglam kan si ti kha kei rel tel duh i cun tuzan hi E cun ah ka hei rel hrih ding. Pakhat, mipi nih kan thei tengteng ṭulmi rel ning. Tulai kan thil tonmi, Hualngo ram ah kan tonmi. Zarhpini ah Mipi ralkap pahnih nih motorcycle in mi an ṭai i an ṭawngpan lo lawng si loin kha CDF Hualngoram ralkap kan si tiin kha an hro. An hro. CDF Hualngo ralkap hi khuasung ah kan um dah lo. Poimawh lo ah cu khuasung ah kan um dah lo. Poimawh thil poimawh le iang lomi um le lawng khuasung ah kan feh theo. Khana ah kha Ukchukyi lam i ṭawan neitu nih kha an duh lo ruangah an kai i an sut fiang tikah kha ṭha in an rel thei lo ruangah palik kut ah an pek. CNDF ralkap pahnih an si. CNDF lian hna i duty a chiami CNDF ralkap pahnih an si. CNDF ralkap an simi kha buainak an tuah i mi motorcycle in an tei i e CNDF ralkap ka si an ti ngam lo CDF khualngo ralkap ka si an ti. Ziang ruangah khakha an ti. Zu ka ri ka tong sual pang a ti kei cu ka zum lo. Yi Yue Chen nei zetin Hualngo ram ralkap CDF Hualngo ram ralkap hming siattir duhmi ruangah si video tampi ka lak thu sunnak pawl kha. Cucu an Chin net thuthang pawl nih thuphan zong in an ti le khami video pawl kha media ah ka pek ding. Khangwan Chu thawn ka suah. Cu vekin mizan ah pathum Mizoram Zokhawthar ah zuri in CDF Hualngo ralkap kan si tiin raltlan pawl hnenah buainak kan tuah i thil an dil lala. Zokhawthar ṭhalai nih an kai i pakhat an kai ngai i tu ka hnen an ra kuat. Thu fiang tein ka sut ding. Pahnih kha an tlan suak ngah. Tulai cu khavek in kha CDF Hualngo ram Hualngo ram ralkap pawl hmingsiatnak ding in yi yue chiat nei zetin thil timi an um lala. Khakha buainak amaw an nih lam cu media an cak tuk i pakhat khat an ra rel le video thawn yang thawn yang kim leilung tlun pumpi hmu ding in media ah ka pek ding. Rik i buainak a tuahtu cu palik nih an kai an sit tikah CNDF ralkap an rak si ziar. Mah a phoihsi hming hman rel ngam lo an ti an forhfial ruang i thil ti ah kei cu ka lekhan. Khakha kei ka lekhan dan si. Mizan ah kan kai la la, zo sian si la la ding. Mipi ralkap si lo le tla civil isin hi yuai chet nei zetin Hualngo ram ralkap hming ti siat tum ah kei cu ka ret. Ole kan thupi lam ah kan lut ding. Tuzan hi medical hrangah tlangaunak si. Thil tampi kan rel, kan sinak le kan tongmi hi a zate in a sinak vekin rel a rem lo ṭheo. Medical hrangah iang tluk in a ṭul. Awtu tlang C3 point tari hrawng kiangkap tlang i a ummi ralkap kan ralkap pawl hi thla hnih thum an um hnu hnu cu an kal kal na zun an zun ah hnai a um tidai in mi ṭhalo zet khavek pawl kha sidan ah ṭha te kilkhawi theinak medical a pi sung lo. An dam lo Victoria kan kuat nu ring ṭul ring ring khatin kha auto tlang kiangkap i a ummi pawl kha khavek kha harnak kan tong ring ring. Kal chaukat na maw an ti in hi a ṭhalo zet si ding ka zum. Cu vekin hliamhma hliamhma le hmapu kha cu tampi rel ṭul lo mipi nih kan thei cia ko. Khavek kilkhawinak ding ah kha theitawp in mipi nih Nan neimi sumpai nan rak thawh a deih lamlam lo. Kannih Tawhlai ah cu a hmaisa bik ah ralkap caknak thazaang, ralthuam caknak thazaang, a pahnihnak ah tla ralkap caknak, ralthuam caknak thazaang, a pathumnak tiang in ralkap cak ding zen le kuan le meithal thotho si. Medical lam le thil dang ah hi Budget hi za ah za full in a feh thei lo rengreng an budget khuairan ngahmi kha. Khakha mipi nih nan thei fiang a ṭul. Zen le kuan meithal ral kan neh duh le cu a poimaw fawn. Khallam ah medical yeikha siwasisa thil dang a rak ṭul fawn. Tawhlai ah Naingai, Siyi, Sipuayi a pathum kha duantuai ringring in a feh timi kha kan theifiang a ṭul. Cuvekin sumpai le poisa ah kan harsa rel ding a um lo, kan harsa cio. Tu Christmas A nai thlang mi sungkua khuasung ah cu carol an suak. Christmas hla thawn iang thawn mipi nih nuam zet i Christmas an hmang theinak dingah mipi ralkap nih kan kan lo kil khi ma si kan lo si ti kha mipi nih thei sal u. Cun khoi ah Christmas kan hmang ding ti hmanh thei hrih lo. Karuk cin sung ṭengkhur sungah maw bangka sungah maw Christmas kan hmang ding. Khaman kan thei hrih lo. Cu vekin Kawl ralhrang thawn yang tin si kan feh vivo ding ti kan thei lo. Cumi caan ah chungkhar kim te Christmas nan hmang theinak kha mipi ralkap nih theitawk an suah ruangah si ti kha in hngilhsak hlah u la. Medical hrangah tla siseh, zel le kuan hrangah tla siseh, theitawk in suahsak u. Kei cu ka thinlung ah a khat bikmi cu medical cu duty ah meithal le zen le kuan hi patham ah yang tikah lai ah tla ka ret ringring. Zen le kuan kan nei lo le ral kan do thei lo, ral kan do thei lo le hi kan do rero mi Min Aung Hlaing nih rei tuk rei tuk in uk ding. Mipi kan nu le kan pa, mipi kan khua, kan inn, kan lo ah hnangam te kan tlung theinak ding ah cu Min Aung Hlaing kan ne a ṭul. Cu vekin mipi tla ralrin a ṭul. Aw, khua tampi ah, Laitlang khua tampi ah Christmas le kumthar sunglawi zetin hmang nan hmang ding. Nan ralring ding ka rel duhmi cu tu i Min Aung Hlaing litat vanzam pawl hi ral nehnak dingin bom an thlak lo. Mipi par ah a hngio in le sa chinak in bom a thlak. Ral nehnak ding hrang i bom thlak a si lo. Mipi par ah le sa chinak a hngio thawn bom thlakmi si. Khoi khua kip ah tla siseh, thil cang theimi tampi um ti kha kan hngilh lo a ṭul. Cuvekin sun ah bom thlak ti hi a tam nawn lo. Zanlam zan zanlam nazi 12 hnu lam in zinglam khuavang hlan tiang hrawng ah a duhnak nak bom a thlak. Aw ka ponak ah cu sun zan rel loin bom a thlak. Mipi hnangam te ummi hrangah kha kan ralring dingmi cu zanlam ralring a ṭul. Ral nehnak dingin vanzam nih bom a thlak lo. A hngio thawn, huatnak thawn mipi para bom a thlak khakha khoi khua kip Laitlang khua kip ah Christmas le kumthar hmangtu ding pawl tla khakha ralring tein Christmas le kumthar kan hmang pei u ti kha ka lo sawm hna i ka lungawi a voi khatnak hrangah. Se se. Se, Puite kan lawm. Tu na van chimmi kha an ṭha tuk. Kha Hualngo ram i thil a cangmi kha atu ahcun media chan si tikah atu suimilam ṭem bak i a cangmi kha hika lei hin kan van theih lengmang cio hna i kha thil fiang ngaingai in van chim rel um rih lo i tuzan ah nangmah nih fiangfai tein na van chim le ṭha taktak le kha bantuk thil tete kha hika Vaurawng ah hin nan van chim pah lengmang kha a herh. herhmi si. Cun le chim hrimhrim zong kha a hau tawn. A ruang cu kan Chin miphun hi kan lung ai rual kho rih lo i khatalei khatalei chiatnak rumro khatalei khatalei ṭhatlonak rumro chim le rel le phuan a rak na zuammi khi kan um le ha caah khan hi bantuk te thil hmaan kha tuzan ah fiang tein na van kan ruah khawh i kan lawm tuk ti kha hika hin ka van chim duh. Cun ZFU pawl an cawlcangh ning pawl zong na van chim le mai hi hiti i an um peng ah hin cun thil ṭhalo pical hna a chuak sual khomi si i hi pawl thil hi an tuah lo ah ṭha e. Hmailei zong ah vei ah ho cio zong kan ralrin ding si. Hei thil ṭhalo ngai an tuah hi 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 bantuk pawl hi nanmah le nanmah kar hna zeitluk tiang dah nan i chimh chawnh biak khawh ti cu kan fiang lo natein meithal ai tlaih cio cio mi thin a hanter ahcun hme ahcun thihnak bak si ko dih si ko kha khan thinlung kha um cio si zawn te an ralrin cio hau ho cio kan si zong ah le kha bantuk hna i hmailei ah ṭha te i chimh cia ko mi pawl hna an um si ah khan cun thil ṭha lo ngai sala timi zong kha keimah zong comment ka van pek duh i si. Hika hin vei ah biahalnak kan van kal hlan ah Pu Van medical team ca kha mipi sawmnak van kan tuah piak ta law nan thawh duh lo si ahcun nan inn ah ka hong na luh hnawn lai tiah na van ti hna la tu cu mu. Ah, tin hawa lo an fim tuk. Okay. An thei tuk, an thei tuk. Si. Okay. Kan ralbawi Puitea nih a van kan chimh. A pakhatnak ah hriam, a pahnihnak zongah a pathumnak tiang in a van ti. Makha phen ah a ummi cu ral kan do tikah kan ton dingmi cu zapi theih si. Cucu a hnuzul cu tuah lo awk ṭhalo khi si ko. Cucu tangka lo in ai tuah kho lo. Cucaah cun atu tan ah kan farnu a min chim a duh bak lo. Cu nih cun diamond ka diamond te hi hi ca hin sisalaw tiah khan a ti i a voi zong a tam cang caah kut put lawng kha si loin hi te hi a donghnak ah me kan zuk te hna lai i cute cu laksawng a tingco khomi nih cun nan van tinco te ding kha si a sawsawh si lo. Cucaah cun khakha ruah ah khan nan thawh awk a si ti kha si loin nihin ni kum li dengmang a kal cangmi kan rianṭuannak kan nehnang nan hmuh dih. Nangmah loin a si kho lo. Medical team ca a thotu thla fatin te pehtlai thiahmah tein a thotu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Nanmah thawngin nihin ni tiang kan ralkap hna hliamtuarmi lungṭhawn an i peknak le an lung a can phahnak hi nanmah thawngin a si. Mipi nan thawng a si ko. Cucaah cun zei kan ti hnga nan kut samh ko u sih. Atu tiangah update zeihmanh a um rih lo i kan au peng ko lai. Zeicahtiah hi lo in ral tuk khawh si lo. Cucu kan dihlak in kan fianmi si caah kan van in sawm ko rih hna zaangfahnak tein van na kut van samh ko tiah kan van in sawm hna. Mah vial siseh pathawng rih in. Hello, hello. Se, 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 tha. Ah, vaya biahalnak keimah nih ka van tlanh ta chung lai i cu khawh cun karlak ah kanmah lei zong kan van na tanh pah ve lai i atu nai na van chimmi kha pupuite van van fiang deuh chinchin seh ti ka van duhmi a um i khakha vei ah ZFU pawl kha ṭha tein nan chimh cia ko mi hna kha kha an tuah hram hna ma si maw, an kham hrim hna ma si maw, an thei lo ruang dah khata bantuk i thil an tuahmi kha si hnga tiah na ruahnak si timi kha mah kha kha ka van hal tuah ning cun vei ah ZRA hi vei khata bantuk an um ah khan cun a dawi in dawi loin vei khi vok kawm chung i kan dawi bantuk khin vai rak ton la law hna u law man ti khin va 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 suam la law an ṭha lo maw kha bantuk kha a thil chia an tuah lengmang i kha kha ngakchia biachim zong a lo nain a herhmi si cang rua tiah ka ruah le ti. Mah hi zawn te kha ZRA kong he ZRA kong le ZFU kong kha mu te kha pe awk na van theihmi bia van kan pe piak ṭhan rih lo ti kha ka van duh ko ee. Ka van fiang deuh ko Voi chinchin fiang bia. zetin ka rel le cu ZRA thawn kapanak ah hi inn rak kham inn rak tibuai hi voi sarih a si zo. An ti mi hrimhrim si. Cun tu ah ZRA Eastern Command tu i inn rak kap buai rero tu kha Haimual khuathar khua Lian Nun Sang ti si. Inn rak khamnak kha buai inn rak kham i buainak inn rak tuahnak kha Haimual khuathar a si lala. Khatin cu mipi nih nan thei fiang ko ding. Cu vekin an ranak lamzin kha Tuithang Mualhlum in Laitui ah an ra suak. Silole Mualhlum Tuithang Mualhlum in Muizawl khua Muizawl khua le ZFU an umnak Run Lilon Mansong Tara ZFU nih tax an laknak kha a lang. Hmuban mi hmu awk theimi khua a si. Cun zu an ri ṭheh. Zu an ri ṭheh. A zuri sawn nih zingrawl hmanh ei lo zuri lomi kha zuri ah in pu lala. Voi tampi kan tong. Zo. Exodus operation ah voi tam tuk in in piang lo. Tu Haimual i ZFU Battalion Zoland Battalion 5 nih kha Suang sang cingpikot mualhlum pawl kan nor lai ah zan ah ayi pawm zian le kuan kan pumi tiang in inn kham gate in on sak duh lo. Voi tam tuk kan tong thlang. Curuangah buainak hi vek buainak a um lo ding in cu Hualngo ram ihsin an suak i anmah ram ah an tlun a ṭul. A Kawl ralhrang yang um hlei lo. Gate an ra tuah. An ra um. Khatiang khati khan in ṭha ten kan yang lomi si. A hmaan ten kan rel le a kham theitu, a phit theitu sawn kan si. Khuathlir gate lan ah CNDF khuathlir gate lan ah sakhan pathum pali kan nei. Kanmah sungah ummi an si. Lianhna gate lan ah kanmah sakhan pathum pali a um. Cu vekin ZFU Battalion 5 a lan ah an fehnak dingah sakhan pahnih a um. Khoi hmanh suak thei lo i khamtu thei ding sawn cu kan si. Kan kham theimi kan si. Nan ṭawhlai i thok ṭuan min Aung Hlaing dotu cio tiin tuni tiangin ṭha tein kan tibuai dah lo lawng si loin ZFU tla siseh, CNO, CNDF tla siseh, raldonak ah tla ṭulmi an poimawmi hni le puan uniform, an poimawmi yikha ei in kanmah hnen fe loin Mizoram ah an lei thei lo. Cu lawng si lo, tu CBO Falam operation an hliam an hmapu hmuahhmuah kha a nami a zualmi cu kanmah feh tlang loin Mizoram a thleng lo. Khami sawntu nih kha tu le tu in tibuai ringring tikah minung kan si ve cio. Tuta zan zingrawl ei hri lo rak tlungmi hmuh tas sei pakhat le tasei pakhat hmuh awk ban tluk i femi a hrek cu le hmuh awk ban lo. Report pek hmaisa bik nih tla a pek a dung ciah rak kham thotho gate khar thotho. A fe salmi khati kham rero thotho kha kha cu buainak an hawl hrimhrim mi ah kei cu ka ret. Annih cu media an cak i media cu an thiam thu cun ngan na sa ko. Nan tungpian ṭul lo. Yang ti nan cangvai, yang ti nan um ti. Hualngo ram mipi lawng si lo. Hi kiangkap i anmah Tedim myone sung nih tla an thei ṭhemi si. Nan mak ka ti zetmi cu an kap ve riai lo annih cu. Cu vekin ZRA Eastern Command nih tla hi tu le tu in rak kap. Hi na anmah headquarter nih kan kap lo ti si le cu tu i ZRA Eastern Command hi Manipur ZRA kuttang ah um lo maw? A iang lo le cu an pe awk thotho fawn. Tu le tu in rak kap. Kan kap lo, kan ti lo. Kan thei tuk si. Khoizin in rami yang zat an si khoina an kir sal ti tiang in kan ni ni tla kan thei tuk mi thil si. Khakha ZRA tla in kap le in kap ngam vekin kan si ti kha an rel ngam ve a tul. ZFU nih cu in te buai tam tuk thlang. Mit ralram i a thimi ruak kan phurmi tiang hman in kham. Hliamhma pu Siawl thawn a rang lam i kan hmuakmi pawl tiang in tla in kham thotho. Khakha an thil ti dan si ka lungawi. Seh seh tha tuk van fiang tuk van fiang tuk. Pupui te. An ralrin hau ve cu ti sia cun mu ZMU pawl cu minung tampi zong an si ve hlei lo i kha bantuk kha pakhat le pakhat pei ah thilpi cal a chuah lonak dingah ralring tein ahopaoh kar hlan lio ah khan tu na chim na cha in taktak ti si cun kan khah lonak kan rual lonak tampi ko asinain zei ka ti la kha bantuk hliamtuar maw sia kan herhmi Min Aung Hlaing dohnak ding caah kan herhmi thilri maw hei ti bantuk a phaisa pi kan bawmh khawh lo hmanh ah a lam i phih piak hei ti bantuk na kal kho lo hei ti bantuk pawl kha cu kei cu nan thin sau ko ti ralkap ka rak tuan lio kha bantuk pawl kha cu meithal rung kai lot cang ko ka cu nangmah maw keimah ni ni vei ah i thaw ka si ti khi ka dirhmun a rak si colh tawn mi si le nan thin sau ngai le zei khom si ah anmah zong an ralrin bak hau hma lei ah khan cun kha bantuk pawl kha cu hi thil pi cal a chuak kho mi si siseh kan lawm tuk vei ah a dang kan van kal hlan ah Kan nungak le pawl hi ho thla hla sa kho deuh la pakhat paoh eng eng ma si lai moi moi te dak pakhat paoh nih cun hla nan sak hau nanmah pahnih nawl siseh eng eng moi te cu hla sa rih rua lo nih hin cun hnu deuh ah sak te lai. Kristu zan cu ka pathawng rak ka zaangfah i hmailei tu ah sak khawh piak ka van zuam hna la. Tu zan tu kha cu hika hin iang iang aw ngaih zong kha an van ngai tuk cang la caah khan iang iang tu nih van kan sak piak seh amah tu nih hla ṭhan van kan hlawi seh. Siseh siseh lo yang yang. Kei zong hi ka khuh ka rak ngai le ka cumpi ngai fawn le le si puak van sa ko la le thaizing cun tam te um cun khol ka tlong tung la le ka thu ko la lo le. Zan le bubui te kan thut pi le kan i lawm tuk le atu ka van sak ding mi hla hi kan hotu si ko timi hla si le kan Lai hla sak thiam hla phuah thiam kan uar taktak mi Esther Van Hnem Sung nih a phuahmi hla si. Aw cun tlawmpal te a van sang pah le zingka thawh ka he zei he a van i cawh le ka sak palh zong ah si lo seh pakhat khat ka aw a tial maw a lai maw a flat maw si zong ah khan hong ka riat tham u timi zong van nawl chih hna. Bawipa na dawt chinmi phun hi kan har Satnak le zonzaihnak tam hmanhseh kan ṭi lo. Zeizong ti khotu Bawi kan sinah um zungzal kan hngal. A caan ah kan ruahchannak dong in um, awṭawm le vansang in kan um tawn siseh, aa hngilh bal lo Pathian nang he cun hnulei kan kir lai lo. Zing ni ceu sin khi. kan thinlung ṭhawnter. Zalabani kan thinlung ṭhawnter Bawipa, teinak kan hmuh tiang, luatnak kan hmuh tiang. Nang kan ralbawi si ko. Hriam le nam in tiah kan tha a der. Neih le chia in rummi kan si lo siseh, a ṭhawng Pathian nang kan in neih ca ralṭha in kan dir. A har ko kan ṭih ko hi kan do ral zeitik a dih lai ti kan ruah ah siseh khi ni teinak kan hmu lai ni kan ruah caan ah kan hna ngam. Zing ni ceu sin khin ruahchannak tlanter law kan thinlung ṭhawt zan thlapa hmang i hna ngamnak kan pe law kan thinlung ṭhawnter Bawipa teinak kan hmuh tiang luatnak kan hmuh tiang nang kan ralbawi si ko. Kan unau nunnak dang a liam he luangcia thisen a lak a si hlah. Kan miphun in tuarnak a zual hlah. Kan ngeihchun zang hna an dih hlan ah teinak kan in hal. Oh, zing ni ceu sin khi ruahchannak tlanter law kan thinlung ṭhawnter. Zan thlapa hmang i hna ngamnak kan pe law kan thinlung ṭhawnter Bawipa teinak kan hmuh tiang luatnak kan hmuh tiang nang kan ralbawi si ko. Teinak kan hmuh tiang, luatnak kan hmuh tiang, nang kan ralbawi si ko. Nang kan hotu si ko. Hello. Kan lawm tuk, kan lawm tuk, yang yang. Ka cumpi ni ti le na cumpi lo te. Tha tuk ko te. No, no, a tha, a tha deuh rua ka cumpi ni ti ah. Ai ngai nuam deuh rua. Dek rua. Ai na thiam mak, na thiam mak, kan lawm tuk. Pu Van, vei ah, Pu Pui te hi bia van hal awk kha ZRA kong siseh, ZWG kong sei ti bantuk van hal ding na ngeihmi um maw? Van. A um. Update ka van tuah ta la. Eh, siseh. Kan ralkap hna hliamtuar an si ah a dam rihmi an si ah Christmas atu cu kan hung phan. Le Christmas laksawng caah Lai grocery moral bak keimah nih mu vaya kan ralkap hliamtuarmi hna Christmas laksawng caah medical caah dollar 100 cu te cu laksawng ah ka chuah hna. Ka van peh ta lai. Nihin cu Christmas thla a si i Christmas laksawng ah kan ralkap caah tiin minung pakhat va pek awk a har ngai. An zate in a tlamtling tein pek awk a har ngai. Cucaah cun kan hliamtuarmi hna nih damnak an hmuh khawhnak ding caah tiah Christmas laksawng dollar 100 te kanmah chungkhar nih kan pek ve ti kha update ka van tuah ta. Siseh kha kan kut beng ko si ah zei paoh si zong ah. Siselaw ZRA kong le zeidang kong si loin pupui te nihin ni Laitlang pumpi in ralhrang kan donak ah hin atu lio ah a linsami Falam siseh cun kanmah zong siseh nichiar te i kah peng kan si. Mindat lei ah siseh mihi kong tete hi update tuah awk ṭha te a um a si ahcun makhakha na thiam tawk in van kan tuah law ti kha ka van in sawm. Mindat le Falam thuhla hi rel ding ka thei lo. Ka theimi cu Mindat ah vancung nih nazi cu cu za bom a thlak. Ralhrang nih inn cu vek an khang. Meisa an duah. Falam ah helicopter in Kawl ralhrang voi cu tizat an thlak. Vanzam nih voi cu nazi cumiza cumiza bom a thlak timi pawl hlei lo cu rel ding ka thei lo. Ia ti le khakha cu cooperation NAS Lichong yang ka koi pawl kha ka join the tikah khakha cu ka thei. Cuti lo ah cu anmah kapanak update hi thei ding a um lo. Nain hmapu le hliamtuar an rak phur pawl kha cu kanmah ram kan gate pawl paltlang loin a feh thei lo. Khakha cu kan rak hmu. Sut le tla kan thei ve lo ti kha si ṭheh ko. Kan thei lo ti kha si ṭheh ko. Cun he CB in a rak zaam i kan hnen lut radil pawl an um. Aa iang si le tla. Phuaisi pakhat ihsin pakhat i khat i ṭhawn awk cu a ṭha lo. Nan duh ngaingai nan suak si le CNA ah va lut u. Cu le ka lo bawm ding ti kha si ko. Thil dang hi thei ding a um riai lo. Himi pakhat ah cu CC nih CB kan tluk lo. Kan tluk lo nasa. Tarin lungchung hmuh an nei tuk. Aw, voi li maw helicopter in Falam ah ralkap a thlak. Khatla Tarin ah le Yanglo ah a ṭulmi information kan lak khawmnak ihsin kan thei. Min cuti lo ah cu Falam ah nazi cuzah cuzah jet fighter cumi nih bom a thlak. Mindat ah bom a thlak ti kha cu anmah nen tarin siloin Li Chong Yan ka kuai nak pawl ihsin kha cat loin ka zoh ringring. Cu ti lo an update hi rel ding ka thei bak lo. Tarin lungchung mu pai ah cu kan tluk lo nasa. An rel dan ah thi le hliam hi An tam ve nasa a bang. Yakkhah tipa nih a rak rel ṭheumi Vakok Seli nih a relmi a hmaan le cu 70 leng an thi a ti. Khavek ah tla an mi ta su an sungkhat tla siseh anmah nih tla an RIP ti vek le yang yang maw an yang lo ah a dum in tuah ti vek a um bak lo. Cu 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 rel hri la mi hlei nga 20 hrawng hman thi sela. Khakha an mi ta su nen an sungkhar nen ah a nan fapa cu mi kha mi kha cu na ah ramhrang ah nunnak a liam tiin an mi ta su nen ah an sim lo ruangah maw? Sim cu sisehla an sungkhar le nih cu an resiannak thu kha cu an tar ko ding ka zum. Khamo thei si lo. Cu ruangah hi tluk i tarin lungchung hmuh an nei theidan ah thi le hliam hi an ralkap le sungkhar pawl hnenah pakhat hmanh thawng an thanh lo si ding ti kha kei cu ka zumnak si. I hiang hman rel ding ka nei bak lo. Ralkap cu zat an thlak thei le cu an thok zik thlang ah ka ruat. Falam kaponak hi a thok ngai ngai zik thlang ah ka ruat. Ralkap cu zat nih kha khan sit an tuah lo ding, champion thu sit an tuah tengteng ding. Cu ruangah a thok zik thlang lawng si tiah kei cu ka ruat dan si. Mineral lam thu la sinsin cu ka hnen in a hlan ui tuk tikah ka thei thei lo. Cucu thuman si. Ka lungawi. Eh cun Pu Thawng nih mitu relmi ZRA cu iang ruangah vok i dawi iang lo veng nan tuah lo ti le ZRA Eastern Command nih kanmah naivai ah sakhan an nei lo. Mobile team vekin an vak rero mi si. Cu hla sela cu a dawi i dawi rero ti tla khami iang lo ruangah an feh theinak ding an pek theinak ding hrawng ah kham tum i lam ambush tuah tum ruang i dawi rero mi kan si. Ram an cuan cin tikah kan mih thei hrih lo. Voi khat khat cu an luat lo ni cu a um ko ding. 20 hrawng an si nunau panga an hei tel bet lai. Khakha an um dan si. ZRA Eastern Command pawl an si. Ka lungawi. Pakhat comment ah an van halmi mu a hlan ah na rak chim tawn ko cang nain CB nih Falam kan lak khawh cun Rih hrawng Hualngo ram ah kan i ṭhial te lai tiah an timi hi zeitindah a si lai kan i veng kho lai maw an ti an in ti. Kawl ralhrang hmanh kan do kan dawi suak thei i CB cu ziang ruangah kan kham thei lo ding. Cu vekin CNDF tla seh, Zoland tla siseh, ZFU Zoland tla seh, a zo paohpaoh a hmaan ṭake ralkap iangza an nei ti kan thei aw tuk. Kan thei aw tuk. Cun Huanglo ram ralkap iangvek a yi chin si kan si nei ti tla an thei tuk. I khavek an rel rero mi kha CB Sport Group pawl hi a tong an cak tuk. An tong ah cu an sang nasa. Kan ram hrangah Falam hrangah a ṭul le cu ka rak tlung ding ti pawl kha a taktak an ra tlung lo. An sport group pawl kha an ṭong cak tuk sum thawtu kha sum poisa a pektu an mal. Thuṭhimnak ah Chinnet thuthang vel hna khi thuphan in ei hawlmi a si. Thuphan le thuphan in ei hawlmi a si. Poisa hmuhnak ah amah ngaingai nih hi CB hrang CNDF hrang ah poisa iangza a thawh dah pei aw ti hi thei ka duh nasa. A tong an cak tuk. Anmah bawmtu sport group poisa a bawmtu hi sumdawng pawl an si. Rit theih si, muit si wa thawn i sumdawng pawl an si. Hualngo ram ah Yangkim cozah pakhat in a ding thlang tikah Muisiwat rittheisi kha napin kan dopi Mizoram kan unau le pawl hrang ah tla seh kan ram hrang ah tla seh tu kum sung nga hi number 4 hi hong 1482 kan kai. Himi neitu pawl hi CNO CNDF sport group pawl an si. Sumdawng rit thei si sumdawng. Kha pawl nih kha tu hlan vekin zalen tak i rit thei si muit siwa thawn sumdawng an sumdawng thei nawn lo. An sumdawng thei ko nain a hlan vekin zalen zetin luatluat latlat in an sumdawng thei nawn lo tikah CNO CNDF hruaitu pawl hnenah ri le ṭio nan lak sal lo le poisa kan lo bawm nawn lo ding an ti ruang i hi vek rel an si. Khakha a thupi bik an tinak san cu si. Cu vekin Hualngo ram kan kil thei. Anmah CB hming in si le CC hming in kan kil mai ding. CNDF hming lawng si le CDF Hualngo ram hming in kan kil ding. ZFU lawng si le ZFU kha cu CDF Hualngo ram hming in kan kil ding. CB hming a si le kan nih tla Chinland Council CC ralkap hi zat kan um ve si. An nih vekin ralkap nei lopi nei tampi nei vekin kan rel dah lo. Kan neimi nih hi a tawk tuk ralthuam kan neimi nih. Ri le ṭio kan lak sal ding an tinak cu anmah sponsor tu poisa up bawmtu rit thei si mui siwa thawn sumdawng pawl Kha pawl nih in lak kir sal sak lo le cu kan lo bawm nawn lo ding an ti poisa kan lo pek nawn lo ding an ti ruang i khimi hi au rero mi an si. Khavek pawl tla tampi a phuaisi pakhat le pakhat tikha chia awk anmah vekin auhdan cia zet i tikha chia awk kan duh lo ruangah evidence tampi video file tampi kan nei ko kan kaimi an tam tuk thlang ti kha ka phinak siseh ka lungawi. Halmi cu van in hal ko si law a phit zia tu van kan thiam ko law Reverend Cikap nih ralkap thonghra ah kan ṭul a timi kha teh an la kho cang maw, an la kho ngaingai hnga maw tiah an van in ti rih. Malte hei sim sal nik aw. Reverend Cikap nih CNDF ralkap minung thonghra kan lak lai timi kha teh an tlam a tling maw, an hlawh a tling maw, a lak ta an lak kho lai maw ti si. Thil cang thei lomi si amah Reverend Ci Lian Kap a unau le te CNA, CNDF ralkap ah lut an um maw? A thok i sin tindan an rak pekmi pawl hmuahhmuah hming sayin thawn si le cu thongriat hrawng cun um pei cu si cio the si zo po tla nan a taktak ah iang za tang atu Falam kamnak hmanh ah suh pong sat pong Hi Sagaing lam local PDF, Yaw lam PDF pawl thawn Kali Kabaw i local PDF pali panga tete khawm in le Thaupu ayatta kan ti pei cu ralkap sidok sidok lo CR an timi pawl thawn pawng in zanga hrawng nih an kap i tu ah iangza an tang ti cu anmah nih an thei sawn ding si. Iangza sian zam zo, iangza nih sian tlun san zo. Let's see a inn ah iang zan um ti cu ka rel lo ding anmah nih an thei sawn. Ka rel le cu tei a khan an hawl rero i cu ruangah ka rel lo mei ding. Hei ha minung sayin ah cu an kim mei thei nan a tak ah iang zan um ding cu ka thei lo. Khavek pawl tiang in ka rel le a ṭha lo e. Se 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 se. Van pe ti lam ma Pu Van? An biahalnak a dih ko ve in van kalpi ko. Se se se. Update ka tuah ta la. Oh, ṭha tuk ṭha tuk yang yang an tuah. Ottawa, Canada in ummi uh, kan bochan takmi kan pa J. Tial Awi $7 sum a hliam hliam tuarmi kan ralkap hna caah a van ti le van thawl le an lunglawmhnak hla pei van peng piak hna usih. Kan i lawm kan pa le nih kan dirkamh ko timi kan hmuh ahhin kan tha a tho tuk. Kan i lawm. Na lawm tuk na lawm tuk si. Vei ah Falam kahdohnak hi keimah nih maw keimah hi maw nan vang ka hal la kan chim hna la ka thei pah dakaw Tidim Mindat kahnak zong ka thei pah dakaw Pu Van vang ka hal law ka van chim thluahmah ko la kei cu nain ka chim la lo Kan hal la he. Ai ko hran seh vei ah ka chim ahcun fiang tuk in ka chim sual la le vei an ka a ṭha sual la lo le si Pu Puite kan lawm. Vei ah bia van peh ta rih u sih law Hakha le a. a dang deuh van kal usih. Hakha le Thantlang karlak kahdohnak hi zeitel update piak khawh ding na kan neihmi um maw? Cun um lo sisi ahcun Hakha le Thantlang karlak khi kan ralkap hna nih vei ah nan control ning na zoh tikah na lung a tling maw? Vei ah hi pin hi cu kan vei kan ti khawh ko hna la hei ti kan kham khawh ko hna la kan ti la cu te kham khawh ko hna la tiah nan ruat ko lo maw timi pawl mu khalei hoih zong khan va kan chim piak tuah law ti kha kan van duh i kan nih Vaurawng nih cun kan ruahmi cu Vaurawng nih van ti ko ning vei kanmah zong hi kan thachia caan tampi ve le 25 ah hin cun ka dang cu um ko rih seh. Hakha hi kan lim hau kan ti ko he. Hakha bak hi 25 Pathian nih teinak ngam pek la le 25 cun Hakha kan nam bak hau tiah ruah ko he le Hakha hi kan tei fawn hau le 25 cung hi cu ler ti hlah usih Hakha hi Ti kha vei ah keimah hmuh ning si i nangmah nih teh 25 chungah hin cun Chinram hi luatnak kan hmuh khawh ko hnga timi ruahchannak na ngei maw ti si ko. Sullam cu mu nangmah pumpak ruahnak zong van hal pah ning law. Eh, caan van sau pa cang i van chim pa thluahmah ko si lo. Hakha Thlantlang karlak cu a dai ko i Hakha kiangkap hrawng ngai cu nitin sun tin kahponak a um i mipi nih kan thei dingmi cu Hakha Thlantlang kil ding in sakhan kan lak lo. Christmas present kan pek thei lo le hman kum thar present kum thar hnu ah maw kum thar present pek thei ding in cu kan zuam rero ti kha kan thei le a ṭha. Cun tu i CC ralkap Hakha le Thlantlang karlak ummi khi a kil ding menmen in kan um lo pi. Minor vingvo ding kan si ti kha mipi nih kan thei a ṭul. Minor tirin duh le nanmah tla nan thei tawk. Sum nan suah ṭul, zen le kuan a poimawh. Cun pungti in sising i kan fehpi lo. A ṭulnak ah sisi i a piong le rangzet rangzet in tuah thei dingin kan zuam rero. Cun tui CC ralkap a ummi pawl khi Hakha le Thlantlang karlak kil ding men kan si le cu ralkap pamhmai tuk si. Kan um menmen ding cu a pamhmai tuk. Khami kilveng ding lawng in kan um lo ti kha ka phi thei tawk si sela. A tuan ah cu keimah pumpak ruahdan maw? A tuan ah cu 2025 ah cu Chinland cu a fel thei ko ding ti kha ka ruat dan si. Nain tu cu ruah ding a tam nasa. TNLA Kokkan pawl kha an tum vekin Tuluk nih a rem thei lo. Ngingchai an tuah thei lo. Kha vek si le cu Kawl ralkap Min Aung Hlaing an zia te thotho a kel te thotho rak suah i an kah lo le tla kha ceasefire an tuah thei lo. Nain Tuluk lam nih Kawl ralhrang Kawl ralkap a bawm dan kan zoh le cu a hlan i ka rak ruat dan kha a dang deuh thlang. A dang deuh thlang. Tuluk nih hi ti taktak tein a bawm ve tikah kha a ṭang thei sal kan ti pei cu. A poimawh bikmi cu Chinland chung a zalennak dingin cu Kali Kabaw thotho si. Kali Dhaka sa ihsin a ṭulnak paohpaoh vanzam in bom a thlak, thilri a thlak, minung a thlak. Kali PDF Khayai a ṭhu ṭayin pawl SR 6, SR3, SR2, SR5 pawl nih an ready tik i Kali kabaw an ṭhingchuk thei le cu olsam zetin Chinland cu kan ṭhingchuk thei ding. Cu vekin thlanglam kan Chinram ah Cauṭhu Pakhuku a poimawh. Yangkim an bawmnak Thaupu Yangkim Kali kan ni lam ah si le Kali Dakasa Kali ka bawm aw khimi khi a thupi nak si. Khakha PDF khayang a thu tayin pawl an tim to awk mi a yangkim a kim tikah cu olsam zetin kan yang lo thei ding. An nih tla Kachin lam ah training an kai le tui ral an do. A NCO tin dan, ayashi tin dan pawl an kai an tim to re ro i 2025 ah cu a pi tat thei ding in cu an ni ni tla an zuam. Khami thawn ching kai la la a tul ding. Le si ani tha kali ka bo kan ti buai thei lo le cu Falam Hakha Thlantlang Tedim pawl hi tongkhan thei an i tha an um ti kha kei ka mu dan si. Cun Tuluk Tuluk nih yang tlukin a bawm ding ti kha a thupi bikmi cu si. Ya tile Tuluk awza hi hi na AA tiang in Tuluk thu ngai lo thei lo i um thei lo an simi tampi an um. KIA cu Lesi ah Tuluk nih a ṭhesi in a control thei nawn lo. Ya tile Kachin ram ah a zate zikte thlang kha KIA nih an ṭhingchuk i Myitkyina kiangkap pawl an yang lo vivo ne tabik ah Myitkyina tin an yang lo tikah cu ding. Rei an ṭang thei lo ding. Cun Tuluk nih a duh zenmi Misha to Misha tattoo pawl an laknak kha KIA kuttang ah um zo tikah KIA nih hi KIA hi Tuluk nih cu a hlan vekin a control thei lo ding. Amah duhduh a control theimi Kukan Ta'ang TNLA pawl hmanh kha an rem aw thei lo. Cu ruangah kan nih Chin ram hrangah 2025 hi a sungphiat pektu ding cu a si nain a dihkah bik cu Kali Kabaw khakha PDF Khayaing Tayin pawl nih an ṭhingchuk thei a ṭul. An ṭhingchuk theinak ding ah cu Chinland Council nih hman hi theitawk kan bawm a ṭul. Kali Kabaw ah tla a rintlak ngaingai cu SR1, SR2, SR3, SR4, SR5, SR6 ti pawl in tayin in khayang tayin pawl a feh. Kha pawl lawng kha Kali Kabaw ah cu rintlak an um. Cu lo local PDF tete pawl kha cu a ming ve men si ko. Raldopi ngaingai a ngah lo, one command tang ah an lut thei lo. Ah, ṭawhlang i rak thok i sin ramkip i sin a phunphun in mimal in tla siseh bawmnak le sumpai lutmi ah kha hi ṭawhlang i hruaitu tamtak local tampi a hring suak i kha local pawl nih kha khami sumpai a yah ta kha an thei tuk thlang. Ṭawhlang i ṭuan ngaingai le ṭuan lo i pumpak hlawknak hawltu kha kan khuaichia thiam a ṭul. Kal kan nih Chinland a sungphiat pek theitu cu Makui le Kali si. Poimawh bik tu cu Makui le Kali si. Ka lungawi. Na lawm tuk, na lawm tuk Pu te. Ka van peh ta rih lai, ma khawh cun a dang ka van pek te hna lai. Vei ah kan bia kan a van na peh caah khan te van peh law ta ning law. Pu Puite biahalnak ka van peh hlan lungdang te ah comment chia a ningcang lo i khi vei ah fim cu ngai phun nih vaurawng a rak comment lengmang pawl kha kan kan chim hna kan hlon viar hna la nama pawl kha kan herh hna lo tu cun tiin phaisa zong thaw lo huai khi soi thlor ang kan soi mi pawl kha kha bantuk minung pawl kha hi vaurawng zong ah rak chuak lo her zong kan her hna lo nama pawl kha kan hlon viar hna la tu kan zoh hna la le hi nan cawlcang ning hi. Cheukhat pawl he ning ning hngal i a holh min an um, cheukhat pawl hi volh le pam a holh min an um le kan kan chimh cia hna. Hi tluk rethei tein kan si khawh chungin kum li chung kan i zuammi chungah cu hlan vialte a nemnak tein kha thazaang a pe hna u sih pakhat le pakhat kan ṭhawnnak dingah tiah hika hin kan chim peng le a ngol ai tim lomi hi nan ngol hlei lo le kei hi cu vei ah hawi dang ka hawi le bantuk ka si lo kan hlonh hna la ka ti mi cu kan hlonh hna la kan pu Donald Trump bantuk ka si kan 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 block hna la kan kan block thluahmah hna la ka chimmi ka tuah thluahmah la hi kan kan thanh hna cia in hi hnu zongah ka thut po si si ahcun ningcang lo i comment a tuahmi khi cu kan block thluahmah hna la ngan hman te kan chim hna zeihmanh phaisa zong nan tho hlei lo a herh hrimhrim kan than hna lo mah bantuk minung pawl kha vei ah fak nawn van chim ko ning ngaih nuam lo deuh zong a si ko lai natein khi kan straight cio cang cu kan thin hi kan i sum kho cio ti lo nanmah pawl bia khi i ngaih lengmang ding ah hin hika hin zanchiar kan to lo nanmah pawl kan i ngaihthiam hna le hiti kan kan i chiah lengmang mi hna ruangah hin biafi tam tuk hi kan ing chin le kan thinlung ah khi vei ah a zaw ve cang kan celh lo Le kha bantuk minung pawl kha he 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 timi pa he rang ral ring hi a phunphun ni zelo pa he tu pa he kan block colh la tu tlawmpal in mu kan hlonh colh la. Pu Puite biahal nak van pe ta ka van duh. Vei ah ah 100% cu a si lai lo na tein atu Yakhain ram i dohnak ah hin Three Brotherhood pawl hi kanmah myopai mahamai pawl mu an i tel tiah a timi an um caah hi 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 nang na theihmi um maw? An na bawm ko lai ti kha cu ruahdomh cu um. Nan confirm tuah khawhmi um mel maw, na theihmi um mel maw ti kha mu. Hi TNLA te pawl, te pawl kha mu. An bawmh ṭheo hna lai ti kha zumhmi cu si i hi hi Yakhan ram lei dohnak hi annih hi cu hiti kan cuan ning hna hin anopain sip ṭhan lai cho zong khi an lim ko la tiah kan cuanh ning hna si an cawlcangh ning zoh tikah mu le zei in lawh ti lai cu kan thei lo i la an a bawm ko tiah an ti tikah hi khi na na theih khawhmi maw timi pakhat cun Ṭhutmen nai nih khan cun vancung hmanh in va kan thlo hna selaw ṭaih awk simi cu kan ṭaih thluahmah ko lai, la awk simi cu kan lak thluahmah ko lai an ti an ti na cha khan an van choi thluahmah ko i Tuluk nih hin teh AA hi zeital vei ah khi Myopain Shanram lei bantuk khin TNLA bantuk khin a vei ah PR a pek khawhnak lam a um ve maw? Le KIA kong kha cu na van chim bangin kha rualrual in pathum bantuk in biahalnak van chia ning law Bamaw khi teh zeithla an lawh an ting khawh dengmang ti tiang kha kan theih le zeithla an lawh na theihmi um maw? Bamaw kha miu ngan ngai si i anmah KIA lei kong kha khi khin kan kin ka van hal ko a rem na ti ning khan van kan chim rual tuah law. KIA lam Bamaw an ting le ting lo ka fiang lo. Khual ka tlawng ve rero i mani lawng kha ka rak thleng ve i. Cun KIA lam thawn hi zarhpi ni sun ah hi kan bia ko ṭheo. I tuṭum zarhpi ni kha Laithlannak ah ka um lo ruangah kan bia ko thei lo i Yangsen dinhmun ka thei lo. Zarhpi ni sun ah hi Mal bik minute 10 maw pang 15 maw cu kan bia ka pha ringring ṭheo. Nain kei lam kha fiang ten ka thei hrih lo. Cun AA raldonak ah Myaopai Mahamik pawl an tel an bawm bawm lo ti kha fiang tein fiang tein ka thei lo i ralkap thazaang tampi in cu an tel ding ka zum lo i a sitsin i iang lo i Pu Tuai sitsin i Tabaw i kuzale maw ralkap 10-15 maw kha vek hrawng kha cu an um ko ding ti kha cu ka zum dan si. Thuṭhimnak ah tu ah tla Falam kamnak ah kha AA 15 hrawng Khakha an kap hlan i tin nan pek ding i ra pawl an si. An um kha vekin Yakhain ah tla kha TNLA pawl cun Kukan pawl kha kha vek i tel thei cu an si ve ko. Fiang tein thei ka nei lo. Cun Tuluk nih a control tel thei ding AA hi maw? Ya tele cu Chauphyu Yinasik kan kha Tuluk thawn a tatsaimi si. Tuluk sipuayi thil si. Khami tikah kha Tuluk nih kha AA tla tampi a control thei. A control ko. Khakha cu fiang thil fiangmi si. A fiangmi si. Tu ah an tla hi an lak thei le ko ding. Nan khallam i ṭuan le cu sakhan pakhat le biuha pakhat Sitthana cho pakhat laknak dingah an yin hni mi a yin hni hi kei cu sang tuk ka ti. Bakapa pawl sanit vekin minung thazaang minung nunnak i yin hni i lak dingin cu kei cu an sising i fepi dan hi ka uar lo. Mino ramhrang i ṭhangthar mino ding mino pawl an yin hni tam tuk ka ti. An ah tarin kan thei dan ka thei dan vek si le cu an ah a thimi hi an tam tuk thlang. An tam tuk thlang. Kha ruangah kha an sising i fepi dan kha tu hlan bakapa pawl sising i vek si. Minung minung thazaang an yin hni. Minung an minung nunnak an yin hni. A man a sang tuk ka ti. Yikha an phiat thlanga thlaruk yikha an phiat an phiat hnu ah minung tha nunnak tampi cemin an nor. Hi kan mino pawl kan ralkap mino pawl hi ram kan kan ram zalen tik i kan ram hruaitu ding an si. Khati zat zat din hni ding in cu kei cu ka uar lo nasa. An nehnak i a dung ah an nehnak dung i a man an pekmi a sang tuk ka ti. Khakha ka sim thei tawk siseh ka lungawi. Seh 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 te kan lawm. Se seh kan lawm tuk. Dang deuh ah kan van thial lai i hika hin ah kan nungak le pawl he van sawm pah hna lai. Ah siama si kha biadang chim ding duhmi si le van chim pah law van na fial van na request ka duhmi cu Christmas a deng cang le hi ah hin nungak pawl zong an thawh lai, nutung pawl zong an thawh lai le angki man caw lai maw, bag man caw lai maw, hi maw an caw lai maw ti khan an thawh lai. Hika hin kan ralkap le pawl hi hliam tuar buin hiti hin zohkhenhnak ṭha ṭhi nei lo in lio ah tlawmpal tal nan vang kan cheu bau kho lai lo maw timi te kha van sawm pah tuah hna law biadang tete chim na duhmi zong kha van bet chih law tiah ka van na sawm. Meli si. An siseh pathong kai lo. Keimah zong tuzing cu tlawmpal te ka van tlai deuh sua. Siseh Vaurawng he vaurawng hi cu kan kan i uak ka ka uang tuk na pakhat cu cian zong ah cian lo lo mi hmai zoh lo mi hmai vawlei cung ka fuat mi cu mi mit hmai zoh bak hi si mi mi hmai zoh ruangah kan sunghmi ti ko usih kan tlolhmi tam tuk mah ruang cun mi mi hmai zoh lo chim thlor chim ap dik ning tein chim a herh le i phomh ve pawl hi a ka pom ngai mi si le um siseh atu cu Christmas December thla ti cu aho paoh nih kan kan theihmi si. A hlei in Khrihfa mi nih cun kan sunhsak i kanmah Laimi zong nih kan sunlawih taktak mi ni le caan he hmaizarh ah hin si ding si cang. He hmaizarh ni thum ni ah si lai. E kan rak ṭhut ka tiin hin Kan nih kan um ning i zoh usih law ramchung le ummi kan ralkap pawl hi cuan ve hna usih law compare tuah hna usih ti zong kan rak sawm bal hna. Mah cu zeidah si kan ti si ahcun atu ah innchung ah kan um kan nih cu innchung ah kan um ramleng a si ahcun fawinak ahcun inn ṭha lo ṭha in kan um ti ko hna usih kan um hna atu ah khoi Christmas lai si lai e Christmas lai ah hin Laimi ṭheu cu zei kan ti lai thil ṭha zong duhmi kan si kan sunlawihmi ni a si caah hin thil man fak zong kan ti lo Lai thil kan i cawk ahcun tu ah Lai thil man zeizah dollar a tlawm bik zan hnih in hei si hnga lo maw ka ti zan hnih in online in kan hmuhmi hna van tuak lo bang ahcun dollar thong kua man thong hra van tiang hna Lai thil a um chim duhmi cu cu lawng si lo mah kha cu minung pakhat nih hin dollar 200 kan hmang ti usih chungkhar pakhat ah panga kan um si ahcun thong hra hrawng eh thong nga eh sorry thong khat a kal cang cun kan fale nungak tlangval pawl nungak pawl kan nu le pawl nungak pawl khoi ṭapnak kan te kan make up kan makeup kan te kan phanat kan dongmih kan te kan hni kan te kan angki kan te kan puan kan te Ramleng lei le bang kha cu event a tam khun Christmas pawl ah hin mu cu thim i hruk ding mah zan ah cun mah i hruk ding hei ti bantuk kan i ti cio mi ah khin thil thuam i zalh cio khi si i i zalh hlah u kan in ti bak hna lo i nai zong ah kan in request mi hna cu atu kum cu atu kum te cu hi thil kaa cawk ding mi ai tu ah hin hi zanga man kaa cawk lai kan ti si ahcun zahnih zathum te hi cu kan ralkap pawl kua ve ko hna ning kan ralkap pawl hoih ve ko hna ning Christmas a hman khawh ve nakhnga hi raldohnak ah kaa tel ve tinak van neih ding ah khan tiah zong kan sawm bal cang hna. Khoi nihin ni ah Laimi ka van in hal tuah hna le comment zong khan rak ben ulaw na Chin miphun na miphun na ram hi na daw maw tiah in hal hna ning law ka daw lo care lo a timi cu kan um theng lai lo na kan ka in a chuakmi cu ruah pek ruah sek lo in a chuakmi zong um ko lai na te ruah taktak bu zong a chuak dingmi cu ka dawt timi biafang he a chuak lai zawn na ruat maw ti sela ka ruat ko ti a chuak hrim dingmi ka si i kan ka lawng in hin kan ka lawng in hin ka dawt zawn ka ruat kan ralkap pawl an thi ah tlangrian thawh in RIP ti tlangrian thawh in aa tarmi kha kan sinak cha in cun an nun lio te ah hin kan dawt khawh tawk hna le kan pek khawh hna tawk tein hin pe hna usih law zawnruahnak lungput te hin an nun lio le minung cu kan nun lio hin i dawt hi a sunglawi bik mah caah cun kan nun lio kan dam lio an ṭhawn lio te ah hin e, kanmah nih kan ei hnga dingmi tuzing breakfast kan din lai coffee hrai khat kan din dingmi ti ko usih tuzing breakfast kan ei dingmi lunch kan ei dingmi ei tuchun ka ei dingmi hi cu kan ralkap pawl Christmas laksawng caah tiin khan rak ṭhen u law kul rak samh ding zong khan kan in sawm ṭhan hna. E atu kan in sawmmi hna hi ka chim tawnmi cu Kawl nih ṭa kho na chepia an ti nain kan nih ca cun ṭa kho na chepia si loin ṭa kho tong le chepia bak si ka ti. A pakhatnak ah Kanmah nih kan i cawk hnga dingmi zong si ko sehlaw tlawmpal te kan hoih ve mi hna le kan ralkap pawl Christmas Christmas laksawng kan ti lai ma Christmas rawl kan dangh hna kan timi Christmas moza kan cawkpiak hna Christmas hni kan cawkpiak hna kan timi nih khin zeidah a chuahpi kan ti ahcun khat le kam ah mi bawmhchan zong si Pathian nih mi bawmhchan cu zeidah a ti bawmh a herhmi bawmh cu Pathian rian ṭuan pakhat si tiah kan ti bantukin Pathian rian kan ṭuan zong si cun zeidah aa lawr i thlaici ṭha kan tuh zong si kan tuhmi bantukin ni khat khat cu kan zun ve te hrimhrim lai nihin ah Christmas laksawng kan chuah hna tin zawnruahnak nganpi he kan pekmi hna nih khin hi thlaici kan tuh si khi kan tuhmi tlawmte kan tuh ahcun tlawmte lawng kan zun ve lai tampi tuhmi nih tampi kan zun ve lai cucaah cun nang tah ram le miphun ca zei thlaici dah na tuh lai ti kan hal duh chap cun kan ralkap pawl hi ral an doh ah hin atu ah khoi rak ram le miphun ca kan te Min Aung Hlaing le a ralkap pawl ti ko usih uknak ṭhalo kan doh nunnak pa zeizat liangluang mino pa zeizat liangluang nih dah nunnak an pek i mah mino vialte an dihlak an future nei dihmi an si hnga natein nihin ni caan ah an neihchun nunnak pakhat te ui loin an pek hna Cun raldohnak an kal ah hmai kan kal cang lai an ti ahcun uniform a hau, atu khuasik zel luchin a hau, kuthrolh a hau, moza a hau, angki hlum a hau, suita a hau, nan i hrukmi angki leng pawl bantuk zong kha an duh ve, i hruk a hau, a kik tuk a ṭhom bak in a ṭhom hna. Chim duhmi cu raldo an ti tikah hin hriamnam loin raldo khawh a si lo bantuk in kannih mipi nih tah ka ram le miphun ka dawt, zawn ka ruat ko kan ti ahcun raldo i thawh ve hna usih. Khati ka ti tikah khan rak tlung u law meithal kan tlai hna lai kan ti hna si lo. Chawva in ral rak do ve u ti kha kan sawmmi hna a si. taklawng in kan kal ko ah khan cun rak ka that u rak ka that u te khan aa lo ko. Chim duhmi cu hriamnam in ral doh a herh i kan ralkap pawl nih hmaisuang in hriam le nam in ral an doh bantukin kannih zong nih kutput te he ral do usih. Nang na hriamnam kha na chawva siseh, ramchung ummi ralkap pawl an hriamnam hi zen le kuan a si bantuk meithal a si bantuk in nang ramleng lei ummi kan nu le pawl, mino pawl, kan pa le pawl kan hriamnam hi zeidah a si? Kan chawva siseh. Kha chawva ah khan hriamnam kan rak neih hlan ahcun meithal a fawinak chim ahcun AK he AK he MK he hei ti bantuk kan hmang kho lai lo. Lai meithal khauh chu kan ti le cu ti kan hei hmang ko chim duhmi cu kha ah khan zeidah ka chim duhmi si. A tampi amount nan pek theng lo kha kan in timi si lo. AK theng rak i ken kan in ti lo. Auto theng rak i ken kan in ti lo. Lai meithal zong kha thelpak zong kha rak i ken ko. Phangkul zong rak i ken ko. Soma zong rak i ken ko. Taklawng in ral do i tim hlah timi kha kan ka kan kan ka ti duhmi si. Kutput he ral do hna usih. Hriam le nam i ken bu in ral do hna usih. Kan ralkap hmai a kalmi ral atu cuahmah mi kan dohpi ve hna lai. Cucu zei he dah kan dohpi hna lai? Chawva in dohpi ve hna usih. A tlawmtam ah kan buai lo. Fangkhat fanghnih te hmanh aa khon aa khon aa khon ah cun tampi a ting a thawng in a chuak khomi si ko. Cucaah cun Christmas laksawng kan ralkap pawl chuah pah in ral dohpi ve hna usih. Kan ralkap pawl he hmaisuang in kal ve hna usih law hriamnam i put bu in kan taklawng si loin kan hriamnam i ken in chawva i ken in raltu hna usih ti kha ka van in sawm duhmi hna si. Pu Thawng ka lawm. He na lawm tuk na lawm tuk sama meli sui tha tuk. Vaurawng kan nungak le pawl cheukhat cun na tung zong an um nain nungak te peng ko rih hna usih. Kan nungak le pawl he hlasak zong an thiam biachim zong an thiam men bak lomi hna an si vaurawng kan nungak le pawl he ah kan lawm tuk kan lawm tuk. Okay. Vei ah update pakhat te ka van tuah ta lai. Hika hin ah lo ah Laksawng van i chuah zungzal tu Pu Puite kha Pu Van Thawng Cung nai chingchiah ti dak maw nai chingchiah ko la dah ka ti Pu Van Thawng Cung si le laksawng van i chuah lengmang mi si Christmas laksawng ah ti le ca van tial mi te zong um le ka van rel ta la van rel ta lo ahcun thaizing ah ak sik sual la ma kha Christmas laksawng ah ti le He is my hero tiah hei ka ti piak law ti le Pu Pui te kha mu Pu Van Thawng Cung nih cuticun comment a van na pek mi si le dollar 100 cucu Pu Pui te an van chuah mi si cun hika hin kan naupa pakhat hi dothlennak ah thazaang chuah ngai ngai mi si kan hnulei KKG pawl zong kha tingkul ka bawmh hna ti le thazaang chuah ngaimi si le Pu Pui te kha laksawng ah a min a min hi bei si ta rih law ka palh sual lai a min te hi ka ka palh lengmang hna le palh lo nak ding te ah Lian Tling ti si le amah hi hmunhngalh si Lian Tling si le dollar 100 tu he van rawn cuahmah le ani hi ca fel tuk mi si van phan chom lai tuzan ah laksawng chuahtu dollar 200 na ngei laksawng an van na chuah Christmas laksawng ah pupui te kha na lawm tuk tiah lawmhpi na kut ven beng hna usih si kan na lawm tuk hi bantukin kan sawmmi hna laksawng nan van chuah hna ah hin a chuahtu nak le a tingtu nak hin hika vaurawng i ṭhumi hi kan lawm deuh hi tluk hin kan lawm ve le hika laksawng van chuahtu hna nan cungah kan lawm tuk ti te zong kha ka van chim duh le hika hin Moi Moi ka van sawm ta lai Moi Moi na bia herh na van chim duhmi si zongah zei paoh zei paoh te na van chim duhmi um sia cun nangmah ka van sawm ta la le bia hal na duh zong si le nangmah nawl te nangmah caan ka van pek lai Moi Moi. Siseh, ka thong kei lawm. Kei kha tuzaan chim ka duhmi kha hika hin siam ah Mary Sui nih khan ka lungthin a rak hngalh dih rua. Ka chim duhmi vialte kha amah nih ṭha tukin a van ka chimpiak i amah chimmi tu kha ka van i rinh ko lai i keimah belte kha cu hika hin kan mino hna kha kei ka ka ṭhut hnawh cem kha cu ka mino hna hin pehtlaihnak kha van ngeih deuh kha si caah khan chikkhat tein Mirang holh tein CYONA nih. Atu tukum i kan va tlunmi thlakhat le thlakhat le cheu tluk dengmang Mizoram ah zarhthum kan um. Cun keimah le ka hawinu Kachin State ah kan ram ah zarhhnih chung refugees an dirhmun zohpiak le cun ralhrial pawl IDP sin kan ralkap hna zeitin thla an ṭhut an to timi vialte kha thlakhat le cheu chung hlathlainak kan tuahmi kha atu hi kan paper kha kan van dih cang i tlawmpal ah kan chuah dingmi kha kan mino hna tu kha ka van theihternak ta ka van theihter ta hna la. I just want to take a moment to let the youth know if you are watching us tonight that CYONA will release their research on their page soon. So please keep your eye out for it. I highly encourage you to take the time to read the paper as, it's, as it covered detailed story of refugees, IDPs, and most importantly, our soldiers. So this is a great opportunity to educate ourselves. So let's not, let's take this chance to learn, to grow, to equip ourselves to make the meaningful differences in our community. So I highly encourage the youth to take the time to read our report, our CYONA research paper. So it's soon going to be released on our page. So please check that out. Mah te kha ka van chim duhmi kha si le ka bia ka van dongh hlan tu ah khan i kan comment ah khan ka papui te kha biahalnak kan neih mi te kha ka van van ka van hal ta la. Hi ka nak ah hin Pa Biak Malsawm nih Hakha ralkap hi Hakha ralkap a hram kan chah ta lo cun Thantlang hi kan tei kho taktak hnga maw tiah ka papawi biahalnak an ngei. Mah te kha nangmah na saram ning in van pit piak ding in caan nangmah sinah ka van in pek. Yes. Pui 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 te atu i van chim mi kha moi te van chim kan van thei ko lo maw kha na van fiang dak maw a biahalnak kha mu moi te nih biahalnak bantuk a van biahalnak an tuah mi kha ana van thei fiang dak maw van let colh ko. Ngawn CDF thu la kha maw? Silo silo. Na van chim moi te van nol than ta. Hello, sisa ka van nol than la mu. Hi kana khin biahalnak pakhat a rami cu Hakha ralkap an hram chah ta loin Thantlang hi tei khawh a si taktak hnga maw tiah hika hin Pa Biak Malsawm nih biahalnak a van in tuah. Oh, eh. Sisin i rallam thu lai cu tampi rel ka duh lo. Tampi rel ka duh lo. Sisin i cu a piang le um ringring ko. Hmaisa ah fiang zetin ka rel zau. Tilim operation, Rung operation, Jericho operation hi hmun khat si ka ti zau. Khami nih kha i chat tampi a nei. Thuṭhimnak ah tui ka aw nan thei thei maw? Thuṭhimnak ah a tuan ah Thlantlang khuasung i Kawl ralhrang ummi pawl kan kap vivo kan lak vivo. NLD yung Thui Uk yung le Yes khan a tang. Thlantlang in voi Hakha in voikhat in ra nor sal tikah Awtu tlang pawl, Sitari pawl, Thlantlang ṭatkung pawl kha Kawl ralhrang nih in laksak sal lala. Tu ah cu Hakha le Thlantlang karlak hmuahhmuah kan lak ṭheh zo Awtu tlang tiangin. Thlantlang khuasung ah a ummi cu ṭatkung ah le NLD yung le Thui Uk yung le Ye Sakhan. Thui Uk yung le Ye Sakhan cu hmunkhat vek a si. Hmunkhat sung i ummi si. I Sising i a pyong le um ve vo tikah tu ah cu Thlantlang ummi kha cu a hlei an si thlang. A leng tla suak thei lo, khoi hmanh fe thei lo, iang hmanh an pek thei lo mi, iang tluk tiang Zikha ei in an nei ding, KNM cio an nei ding. Cu vekin Hakha sin a ranak bik lamzin kha kan kham the thei hrik. Kham tla kan kham thei ko ding. Thil pakhat ka rel ding. Khan sit ṭha bik cu thu sit si. Khan sit a ṭha bik, Mi cu thu sit si. Thu sit in sin rero mi siapi nih ruah a tuar vekin Siapi nih ruah a tuar ve khi kan tuar rero le annih cu vanzam thawn iang thawn hmang theimi an si. Khami khansit a ṭha bikmi kha ṭhusit sinmi si. Ka tiang lawng ka rel ding. Cun ca kha CDF Ngawn thu hla kha ka rak hmu i CDF Ngawn an ding ding lo ti cu ka fiang hrihriai lo. Ding an tumnak hi kum khat leng si thlang i a tak ah an ding suak thei maw? Tuzing ah cakuat pakhat ka ngah. CNDF ihsin Ngawn ralkap 40 leng an suak. Falam kamnak ah Ngawn paruk an thi, pariat an hliam, 40 leng an suak zo. Khakha khoina an um tiin in sut ka thei lo. In rak pehtlai lo. Ka thei lo. Khavek kha thuhmaan a si le cu a rei hlan ah CDF Ngawn a rak ding ko ding ti cu ka zum dan si ko. In rak pehtlai le cu yang si an duh yang tin um an tum yang si advice ka pek ding yang si ka bawm ṭul ti ka cu ka ready ko. Khakha ka sim thei tawk siseh. Thil dang sut ding um le in sut vivo ko u. Siseh, siseh, na lawm, kan lawm. Kan tling ngai ko. Ngawn CDF kong kha ngawn CDF maw CNA kan ti lam maw kha kong khan a pehtlai khan mipi zong nih theih man duh ngai mi si le Mah vial na van kan leh kha a za ngai ko tiah ka ruah. A chung deuh i van kal lengmang ah khan aa lomi zong cu um pah caah khan in lawm ngai. Si, Pu Mawi kha caan ka van pek lai. Vei ah khuazei ka dah a kal an ti le na van tlai deuh rua tu kha le Pu Puite biahal na duhmi hna um maw? Cun nangmah zong biaser van chim ta dawh na duhmi um ahcun Pu Mawi nangmah caan man si lo. Pu Thawng ka lawm, caan na van ka pek i thaizan program kong kha van thanh nan van thanh cang thanh cang lo ka thei lo i. Thanh lo, thanh ko, nangmah kan in hngak. Okay, ka lawm. Thaizan kha Dr. Roding a si lai. Update tling tein anih hi zarhkhat voikhat a si le zarhhnih voikhat kha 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 kan duhmi theih kan herhmi update paoh kha a kan pe kho bikmi a si caah khan amah kha update pe ding in thaizan hi Dr. Roding a rak ṭhu te lai ti kha thawng van thanh ta. Pupui te na van kan ṭhutpi khawh i kan i lawm. I kan tlau lo. Tu hi kan van vaurawng zong biatak tein ṭan kan van la thluahmah lai. Thachiat lei cu chim hlah, ṭan la thluahmah ding in kan i tim. Kan i sersiam cuahmah. I hetchet tiah a herh ning paoh khan cawlcanghnak kan tuzan ah Puvan nih update te hon tuahmi hika damlo ca i hliamtuarmi ca i chawva tete a van pemi tete kan van in hmuh hna nan min kan van hmuh hna i kan i lawm kan hna a ngam taktak. Biatak tein kan ṭan a hau i kan ralkap nih ral an doh cuahmah a hnulei in hetchet tiah kan dirkamh hna tu kha kan rian a si. I cucaah cun ho cio paoh thazaang chuah ko hna usih. Kan dam lo mi hna atu hi Christmas lai a si caah khan a bik in a si khawh chungin Christmas ca i laksawng nan chuah khawh hna cu kan i lawm taktak le tuzan ah hin thaizan tuah ka van thanh te la Delhi kan mizaw hna caah inn inn hnih nih zeizat set cu ka thei lo nain a tam India thong sawm nga hrawng si rua ka tiah ka ruah le Christmas tuahnak ding ca mu kan mizaw kan midam lomi hna Christmas tuahnak ca an van thawh i thaizan tuah an min le an dir vei tete kha thawngthanhnak ka van tuah lai le ka chim duhmi cu khati khan kan mipi hna nih Khrihfabu zong siseh mipi hna zong nih siseh kan midam lomi hna kan ralkap hna hliamtuarmi hna zawnruahnak thinlung put nan neihmi cungah kan i lawm tuk. Bawipa Pathian nih a let za in thlaw in chuah ko hna seh ti kha khate kha van chim ta ka duh. Pu Thawng ka lawm tuk. Hello, hello, siseh, na lawm. Siseh, Samuel Meli khate, kupui te be hal ding na ngeih mi hna mial maw? Ya. Nei lem lo. Ah, okay. Siseh lo, se lo hika hin kan caan zong van kal pah cuahmah le lei ah Pu Van teh biahal na van hrelh sualmi hna um mel maw? Um. Te he ha si um dawh si Update zong update zong ka tuah rih lo. Si update zong na tuah rih lo. Cun vei zong kha kan ngun keng doctor bawi hna zong kha na sinah phaisa lut maw ti hna zong kha update va tuah chih la lo. A van zoh ko he a um ve ko a theih a um ma a van kan kuat ko hnga. Siseh update Pu Van Thawng Hriphi Melbourne i ummi si medical ca dollar 50 cun a fanu nungak Van Ṭhat Hluai nungak te bak si kan Khrihfabu ah kan i rinhchanhmi bak si kai uar bakmi si. Cuni cun kan ralkap hliamtuarmi Christmas laksawng pah in medical caah dollar 500 kha kutbengnak he kan lunglawmhnak van langhter usih. A mak tuk. A hlan zongah dollar 500 a rak tho cangmi si mi hihi. Ṭha tein kai chinchiahmi si. Annih chung he an si khawh chung in ai zuammi an si ti kha ka van chap ṭhan ko. A biahalnak a ṭhingpi si ko la ka biahal ning hi dingmi hi online ah a hong lar pahmi nai ah Dai CDF pawl kha raltuknak in an kir ti bantuk kha a hong lang pah i mah khakha khuika an va tuknak in dah an kir si timi pakhatnak le a pahnihnak cu ka lungfak tuk i a rak rawkmi KNU an sakhan ṭha bik Manapolo sakhanpi makha kong kha van kan ruah law na theih nak leng in hong kan ruah ti kha ka duh. Manapolo sakhan kong kha siseh kai lawm. Ah, CDF dai. Thlantlang le a kiangkap an tlung mi si lo. Tat-ching an si ding. Kan nih hi thlalia voikhat kan ching. An nih hi yangtin maw an ching awk ka thei lo. An tlung si lo ding, tat-ching mi si ding. Tat-ching i a tlungmi pawl kha anmah ah hmuaknak an rak tuah si ding. Kan tuah ve ringring ko. Kan nih hi thlalia voikhat kan ching. Hrekkhat hi KKG hi yangza an ching awk ka thei lo. Hrekkhat hi thlakhat voikhat ching an um, thlani voikhat ching an um. Kan nih thlali voikhat kan ching. Khami ching pawl an si ding. Cun Manepalo an lak sal thei ka lung awi zet. Kei tla khual ka tlawng rero tikah laing umnak ah ka rak hmumi si a ti si ka thei lo. Mophuke, Gomura, Manepalo, cun pakhat kha yang si ta. Meltawo kha pawl kha pakhat he pakhat an lak sal thei le cu lungawi um nasa ding. Manepalo a caan lai ah cu kanmah hmanh kha kiai ah kan um lai leyang lo lai pawl kha rak si tikah tu an lak sal. Cu vekin Manepalo lawng kha rel ding si lo i KIA nih hmaisa bik ah an ṭhuanmi Alobum kum 40 leng Kawl ralhrang nih an rak ukmi khami na ra vivo an rak ṭha na chuk hlun Pajo na phaw kha pawl hmuahhmuah an lak sal thei i Laiza kiangkap ah Kawl ralhrang umnak pakhat hmanh um nawn lo kum tampi an rak let luanmi i Na phawh pa Jio 1985 paruk i an rak sungshungmi si. Lak the zo. Cu vekin KIA lam ah tla kan zo le. Tamaha hnit Tanai Su Aung Yang Nampyu kum hra leng an tanmi an lak kir sal zo. Tamaha hnit pawl an umnak an tlung zo. Kum hra leng an tanmi. Khavek pawl kha a ti sing in kan rel le ka rel ṭheumi kha. Anmah nih an lak sal. Nuam te ten mitchin ah khi an nei vivo. Indoji an lak thei deuh hrih lo. Cu vekin Indoji lawng si loin kha hmunkhat a tang lai. A miu cun ting thei nausuk lomi i an lak thei deuh hrih lomi tete um i khatin kha Kachin nih kha an ram an rak uk vivo Skyng lam an rak ṭum thla vivo ve ko. Lungawi dingmi tampi um si. Na phaw pa jao. A kiangkap ah banrul ah kung point hnih hnih chau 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 khon khon ti pawl kha an lak the zo. Tarin ah cu tluk in lang lo hmanh sehla. Cu vekin sakhong tinging nih a rak iang lomi kan bai ti. Lokhong chiphui kha pawl muahmuah KIA a la nan tar zo lawng si loin Tuluk nih a cet kainak ding ah Kachin ram i Nesa kong toi thuat pau pawl kha tu ah cu anmah nih an fialmi si nawn loin Tuluk nih a onsak. A pi yu tabawi hmun nih a ong sak i KIA nih an duh an onmi khan khar tikah Kachin ram i Tuluk ram lutsuaknak pawl hmuahhmuah kha Tuluk nih a shawpek ṭul thlang. Khakha mipi lam i tiang kan ti ding. Hmai kan feh vivo mi a langnak si. Kawl ralkap nih za ah za a control theinak cu Kawlram pumpi ah chau ya khai nung lawng si um. Chau ya khai nung lawng um. Khakha mipi nih kan thei fiang tengteng a ṭul. Tu tiang nan do nan ne hri lo maw ti rero i sumpai le thaw duh cuang fawn lo pakhat khat raldo cu a nai a shung tu u ku hmau ku u tu hmau te rori si ko. Ti rori si ko. Khavek caan ah nunnak a hlei in kan nei lo. Pakhat khat kan duh ruang si lo, kan tum ruang si lo i kan nauhsuk ṭulnak caan a um. Nunnak riangvek cem hmanhsehlaw hmai kan nor caan a um. Khavek caan ah mawhsiat ding lawnglawng kha a um ding si lo. Kan theitawk kan suah ding kha kan hnaṭuan sawn si ti kha kai rel tel duh ka lungawi. Ah, na lawm tuk, na lawm tuk. Si, van ah man Apollo an tingmi cu vei anmah nakin rak na lawm deuh ve la an dawh ngai. Eh, na lung rak fak tuk ve rua le. Ah, ka lawmh si, ka ka lawmh. An ting ka theih zan ah khin ka lawmh cang. Mm. Ka hawile sinah. Mm. Si si. Vei hna kha cu KIA KIA lei i khi alo bong pawl hna kha cu ralhrang he cun an hlat tuk cang. Khi Myitkyina lei an van panh cang. Bamo khi an van ting la, Wonmo an van ting la, an van neih cuahmah le khi khin dusa dusa te an van neih le tu khi Myitkyina mipi lawng tam dawh si ko khi Bamo hna an van ting la bang khin cun Bamo khi cu anmah Tuluk he van i pehtlaihnak ding i Yi line kung line a set bak si le khi ralhrang pawl ca a biapi taktak mi si le tu kan lak thlu ding tiah ka theih le 90% kan lak rua cang in 10% hrawng hlang tang si le dawh le zeidah an lawng hnga tu khi an ṭhawng ngaingai tu khi KIA lei rin khi a ti ci an kan thei thlu kho lo le si. Siselaw sia cun hika hin Kanmah chungin update tuah mi ding siseh, biasia van chim ding hna seh, kanmah vaurawng team chungin uh, ummi kan um el maw? Kan um lo si si ahcun pupui te caan ka pek ṭhan lai. Kan um lo si si cu kan lanhtak hna lai. Update update tuah ding ti dan ah kan um kho rua lo. Ma mali dak tha boy van tuah mi kha na van tuah la ma ma moi te ma ho dah tuah lai. Oh, an tuah o. Mm. Ka van tuah la maw? Ah, mipi ralkap damlomi caah tiin Sui Thai sinin dollar 100, cun ah, Ca Cung sinin dollar 50, ah, Lian Tling sinin dollar 100, ah, ralkap hliamtuarmi caah tiin ah, kut rak samtu nan cungah kan i lawm tuk lunglawmhnak zapei van pek piak ve hna usih. Lawm tuk na lawm tuk. Siseh. Si, ti si ahcun kan caan zong van kal pah cuahmah i Pu Puite caan kan pek ko lai. Le kan donghnak lei ah kan kal hna lai. Pu Puite, tuzan caah cun nangmah na biachim donghnak lei si lai i kan donghnak ah hika hin Sayama Meli sin ah kan khar piak te lai i Pu Puite, donghnak biacah mipi sin na duhmi zeipaoh siah van kan chim piak ṭhan ding kan van sawm ṭhan. Lungawi Pu Thawng, himi toṭhe le khual ka tlawng la la ding khual tlawng ding in ka tuah cia i tu zing kha cu ka beidong man i wifi line hnih a lai hni man in kha sin pi lo tikah tu zing hi to te ka to pi thei pe maw ti kha ka thinlung ah um rero i himi ṭhekual ka tlawng sal ci ding. I ka rel duhmi cu voi tampi kan rel zo. Kan thinlung hnget seh mipi tla. Rua vekin thli hrangnak lam lam hi tin kan on ding si lo. Kan thinlung hnget a ṭul. Kan ne maw, kan sung maw, hmai kan nor thei maw, kan nor thei hri lo maw? Kanmah lam ah a ṭhihkhai kan tam deuh maw, a nai maw kan a nai in maw kan um? Khami nih kha kan thinlung kha tin ti hnging rero hlah seh. A dotu tla thinlung fek tein kan do ding, mipi tla thinlung fek tein in dinpi u. Khakha ka dil duh. Thinlung fek tein in dinpi u. Mipi nih in bawm lo le hi ṭawlai i a fe thei lo. Mipi nan ṭan a ṭul. Cunaah a CDF ralkap ah CNA ralkap tengteng ah lut thei ruangah raldo si lo. Mitui kan far nih a rel vekin nan theimi chawva poisa sumpai in ral in do bawm u. Cuvekin yang tluk in tla lut duh hmanh sehla inn lam harsatnak ruangah nupi fanau thawn um ruangah lut duh lo lut thei lo pawl tampi kan um. Kha pawl tla kha tawhlai an do tuah thotho. Tu kan ni ah cu pitu sit te nan kan pek thok vivo. A rei hlan ah pitu sit hi zanga zaruk kan nei ci mai ding. Thinlung ah a um ve tengteng mi, thinlung i sen do duh ve tengteng nan inn lam dinhmun, nupi fanau thawn a hrek kha cu kum 40 leng an si. Kha pawl pitu sit pawl kan lih cin vivo i khami a ṭhe le cu kan nih cu khuasung kanmah ram sung kha kha pitu sit nih an kilkhawi mei ding raldo in kan nih CDF cu kan suak mei ding. Khavek thinlung in kan pin sin o rero. Tuah pitu sit a zazan kan nei reilo te a zali zanga kan nei ci mei ding. Kha pawl kha a tak i feh suak thei lo. Ram hrang ah iang si ka tuan ding, ciai ah kanda ah ka rak tuan ve ding ti pawl an si. Khokhat in 40 50 te na nan the vivo. Sanit cia zatin kan phuai sak. Reilo te ah zali zanga kan nei mai ding. Khavek thinlung kha pumi kha tampi an um. Ka fe suak thei lo ruangah ti thinlung kan pu lo ding. Kan umnak hmun in ram hrang ah yang si kan tuan thei ti thinlung pumi pawl kha tampi mipi ah tla kan um. Kan tha sia lo ding. Cun ramthumnak sport group pawl nan thinlung hnget zet in nei ṭul. Hrekkhat cu rua vek hi thlihrannak lam lam awn. Hakha kan lak thei hmaisa lo le Thlantlang lak a ngah pei maw ti vek thinlung tla kha cuang lo. Kan ral a simi kan do rero ko. Khami ah ralbawi le mithiam kanmah sising i thiam pawl nih an suai a ṭulnak ah a ṭul vekin kan feh a ṭul vekin kan do. Khakha kan thei fiang a ṭul. Tutiang Thlantlang hmanh nan lak thei lo maw? Tutiang Hakha hmanh nan lak thei lo maw? Hi tluk poisa kan thawh. Kan poisa thawhmi a lak, a lakin a vaivuan maw ti vek thinlung kan nei lo ding. Thlantlang khuasung ah yang tluk a ni ṭhan si i a ya ta si kan nei. Hakha lam ah si a yang tluk a ta sin kan nei ti kha a si taya vekin kha rel thei lomi tampi kan nei. Yang sile tla a dotu kan mipi ralkap tla siseh, poisa in a ṭangtu kan mipi tla siseh, kan zaten thinlung hnget tein hmai kan nor vivo ding ti kha ka rel thei tawk siseh ka lungawi. Seh kut beng hna usih. Vuite kan lawm tuk, kan lawm tuk si. Siama Meli Sui nangmah sin caan ka van pek lai i update zong tuah ding hna um cu ban tuah chih te lo mu. Update tuah ding zong um kho men. Dr. Bawi nih van um lo si le donghnak kha van kan tuah pek te ko. Update cu um ti lo he. Si. Si donghnak tu ka van tuah ko lai. Hmasa bik ah Tuzing ah pupute khualtlawn lai le zei lai se ko na tin caan ten in siaherhnak zawn ruahnak he na kan telpi caah khan kan i lawm tuk ti kha van chim ta ka duh i na khualtlawnnak zong Bawipa nih lam in hruai ko seh. Damnak ṭhawnnak zong in pe kho seh ti kha van chim ta ka duh. Ahcun cu lawng si loin tuzing ah kan mipi hna kan rak pawl hna Christmas laksawng ca tiah kut rak samhmi nan cungah kan i lawm tuk. E, a caan a um rih ko hi a tlai a tlai rih lo hi. Natein a tlai rih lo hi kan ti tiah Christmas cu hmaizarh ni thum ni cun a fawinak chim ko ahcun hi hika vawlei lei zohnak in zoh selaw a dih ding kha si cang. Chim duhmi cu a luan hlan te ah khan kut rak sam zokzok ding khan kan in sawm hna i kan rak pawl Christmas laksawng rak chuah zokzok ding khan kan in sawm hna ti zong kha van chim ta ka duh. E cun a rak chuah ciami nan cung zong ah kan i lawm tuk. Hi hi thlaici nan tuhmi hi Bawipa nih a let in an zunter hrimhrim hna lai ti zong kha zumhnak ka nei i sawma khat kan pek zongah a let in Bawipa nih zunnak in pe ko hna seh ti kha van chim ka duh cun vaurawng kan live a rak kan zoh i a rak kan thlir i kan bia a ngai i a kan share i comment a kan petu nan cung zongah khan kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim ta ka duh. Live kan thlah kan ti i zohtu viewer zeihmanh kan nei lo ahcun kan thlahmi khi sullam nei zo zong lo zong a lo hnga i ai ka a ṭhutu kan ca zongah khin a nuam lo tukmi khi si natein mipi nan kan zohmi thawng nan kan dirpi mi thawng thazaang nan kan peknak thawng in a si i thaizing thaizan lei zong ah vaurong kan ṭhutnak zong ah nan kan telpi peng in nan kan zoh in thazaang nan kan pek peng ding zong mipi kha kan in sawm ṭhan hna. Cun hika zawn ah kanmah vaurong team cung zongah khan kan i lawm a hlei in kan pa le upatnak kan in pek khun hna. Kan pa le papi nan si cang ko nain chungkhar lei he ka dangdang rian buai ding tampi nan nei ko nain ram le miphun nan dawt caah trai ka chim bantuk khan vaurong zong ral domi bak kan si ve caan pek in vaurong kan ṭhutmi ral kan do ve mah hi kan hriamnam pakhat si ve. Cucaah cun minung hi hriamnam kan nei cio dih. Cucu zei hriamnam he dah tutan dothlennak he kaa tel ve timi zong kha van i ruat dih u timi kha homework kan pek hna. Chawva a pe lomi paoh kha nang zei hriamnam in dah ram le miphun ca naa pumpe kan ti hna cu comment pek phunphai in ma rak ti lai ci. Cu duhmi cu zei hriamnam in dah ram le miphun caah ral kan do. Caan kan pe maw? Chawva kan pe maw? Thlacampiaknak in caan kan hmang maw? Timi tal zong kha van i khiak cio dih hna usih law van i ruat cio dih hna usih. Ram le miphun ka daw taktak maw? Zawn ka ruat taktak maw? Ral ka tu ve taktak maw? Mah pathum kha homework kan pek hna kan zohtu vialte kha. Na daw maw tiah khan ka dawt ti sawsawh lawng ah la lo. Zawn na ruat maw tiah ka ruat ti sawsawh ngah la lo. E zeidah tuah sernak in timi kha homework kan pek hna va ruat dih u law. Siseh mah bia kha sa lai e a kan cam hman cu mah bia kan donghter lai e a thla kan cam lai. Caan ṭha kan petu kan biami kan Pathian Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Zangkhawmui kan i umnak le Bawipa chun nitlak kan rianṭuannak cio ah nangmah nih lam na kan hruai, na kan umpi lawng si loin atu zan tuzing zongah Bawipa vaurong buan tual ah Bawipa ram le miphun Bawipa dawtnak kong siseh Bawipa biaruah kho ding nangmah nih caan ṭha sunglawi na kan zangfah ṭhan caah kan i lawm. Atu zing Bawipa ka zong vaurong buan tual kan chimmi bia vialte hi ram le miphun dawtnak caah a si. A theitu a ngaitu hna nih Bawipa kan thinlung ah dawtnak le zawnruahnak lungthin a karh i Bawipa cuticun ram le miphun caah mah le umnak hmunhma cio in ral a tumi na fale kan si cio khawh nakhnga le kanmah le umnak hmunhma cio in kan neihmi hriamnam i chuah in ram kan ralkap pawl hna caah siseh ram le miphun caah siseh ral a tumi kan si cio nakhnga nang nih kan telpi kan umpi law tuzing kan bia ning kan thinlung kan ṭhawnter seh, kan lung kan ṭhawngter chin ko seh, kan lungrualnak ah cang ko seh, kan nunnak kan caan zeizong vialte ka chungah kan in chamh ṭhan kan in chap kan in chanh ṭhan. Hi bia vialte cu khamhtu Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. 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 Ni lawm tuk. Lawm tuk Bye kha. bye. Tong ṭhan lai. U.